Kuigi FC Flora kaotas täna Nõmme Kaljule ja tabel läks seeläbi jällegi väga pingeliseks, siis positiivseid noote tänasest vihmasest päevast ka, et FC Flora esindusmeeskonnast tegi debüüdi Joosep Juha. Räägi kõigepealt, et kuidas siis oli kohe ja debüüd teha sellise suurima rivaali vastu? Ei, no mäng oli raske. Algus oli ikka väga raske, et Premium liiga ja esiliiga mängu kiirus on ikka hoopis teine, et ja positsioon oli ka, et ei mängi tavaliselt keskaitset vaid ära kaitset, et see oli ka veidikene või jalga väristama, et esimesed 5-10 minutit, siis oli kõige raskem mängu hetkes. Siis ma vaatasin juba 9 minutit ja mingi 40 sekundit oli mängitud ja siis ma vaatasin, et hakkas seda pool aega. Aga mida mäng edasi, seda rohkem sai mängu sisse ja läks aina kergemaks ja see oligi hea maadelda selle Neemelega. Millal sulle nagu selgeks sai, et treenerite poolt märku anti, et täna tuleb lahingusse minna? No eks see tuli juba neljapäeval, hakkas tasapisi tulema, kui teati, et Mets sai teise kollas, et tal on kaartidega väljas, et siis on vaja keegi keskaitsesse panna ja siis hakati treenis proovima ja siis sain treenis hakkama ja siis usaldati. Sulle endale tuli kindlasti ka meeldiva üllatusena juba ütleme, suve keskel see, et sind kutsuti esinduse treenidesse ja annab see mängijale ikkagi kõva motivatsioonilaengu juurde. Ja no ikka. Õnneks mul oli täpselt juuni lõpus oli koondisega Balti turniir ja seal oli teha kiired mängud ja siis pärast sealt otse esinduse tulla oli ikka väga hea, et see oli kohe tempo kaardinud ja oli lihtsalt vaja, et igapäevaselt sellise tempoga treenida ja nüüd on juba harjunud ja on valmis mängima. Kuidas sinu senine karjäär üldse möödunud on, et nüüd sa oled ka noortekoondises, aga kus sa jalgpalliteed nii-öelda alustasid? Alustasin Kotkas juniorist Rainis Maasingu käelt ja siis läksime sealt satsiga läksime Nõmme Kaljusse ja siis aastal 2010 tulin Florasse noortesüsteemi ja sealt sain juba edasi tuulisse. See tuubel on tänavu väga palju kiita saanud nii treeneritelt kui ka väljaspoolt, et juhitakse kindlalt esiliigat ja nüüd löödi suhteliselt kindlalt ka see Tartu Tammekaut ja olid ka ise seal osaline ja seda on ka silmaalt näha. Jah, poisid mängivad see aasta ikka väga hästi, et Enn on pannud meil korralikult mängima, et Enn soovibki, et treenida meid esindusmeeskonna jaoks ja nüüd ongi, et mina ja Sinisalu saime nüüd peale koondisse võimaluse esinduses treeni teha ja see näitab ka teistele tuublikuttidele, et kui treeni teed, siis on võimalik. Said siin tegelikult ennem eelmises intervjuus ka treenerit väga palju kiita, et Norbert ka imestas, et kui külma peaga sa tänast mängu mängisid, et täna siis ainult see tõrvatilk siin meepotis oli kahjuks see kaotus, et samas hooaeg on alles veel noor ja kõik on ikkagi meie enda kätes. Ja, kahjuks ma ei tea veel, mida Norbert rääkis, aga jah, aitäh teile ja aitäh, et ainult mulle võimalus ennast tõestada väljakul.